Bienvenidos al intrigante mundo de los mapaches. En este breve video, descubrirás lo que hace a estos animales tan especiales. Los mapaches son conocidos por su inteligencia y destreza. Utilizan sus ágiles patas delanteras para manipular objetos y acceder a alimentos difíciles de alcanzar. Como criaturas nocturnas, los mapaches pasan la mayor parte de la noche explorando y buscando comida. Su aguda vista y oído les permiten moverse con facilidad en la oscuridad. Los mapaches han demostrado ser increíblemente adaptables, prosperando tanto en bosques como en áreas urbanas. Son expertos en encontrar comida y refugio en una variedad de entornos. Esperamos que hayas disfrutado aprendiendo sobre los mapaches, esos ingeniosos y encantadores habitantes del bosque. No olvides suscribirte para más contenido sobre la vida silvestre.